Mişa Çobanov. Kırlanırdan, ama Germaniyadan. Buraya ne türlü gagauzlar sade gelmedi. Rusiyadan gagauzlar var geldi, Ukraynadan gagauzlar. Siz evdä germanca mı lafedersiniz? Lafederiz karışık. Benim eşim duudu Germaniyada. Onun ilk dili germanca. Duaydık Kitayda konfutsianets olaceydık, İndiyada induist olaceydık, ya buddist olaceydık, arap olaydı, musulman olaceydık. Demäk, inan baalı senin duumak erinä mi, osa o baalı doorulaa mı? Allah var, Allah bizi görer, Allah var nicä cezalasın fenaysaydık. No bän nesoy da savaşardım iki yoldan gitmää. Sanardım, ani bendä olêr iki yolda da, iki sklemgedä oturmaa. Kimsey beenmeer ikiüzlü insan. Deyni biz insannar beenmeeriz ikiüzlülük. Allah da bunu beenmeer. Teklif edildi, ani kim isteer, dua etsin. Dua etsin. Da bän dua ettim. Bän annadım, ani bän isteerim bu yoldan gitmää. İi işlär bu yaşamakta, onnar kolay verilmeerlär. Sän bir şey ii istärsän yapmaa, o da zor. Kolay sade fena yapmaa. O kendi başına olêr.